Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Wa bil Qur'ani imama wa bil Ka'bati qiblata wa li jami'il mu'minina wal mu'minat kulluhum ikhwana. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man tafaqqahu fi dinillah, kafallahu ma ahammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Wa qala al-ulama, la li sahibil ilmi mahbubun. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis shalihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Nyang geutanyoe muliakan Abu Rohani geutanyoe bersama beserta ummi dan keluarga, sebagaimana nyang tateupeue lé geutanyoe, Abu ka tuha, ka seupôh, ka sering dalam keadaan memang ka tuha. Abu sebenarnya membutuhkan waktu untuk istirahat, tapi hana sempat untuk menggunakan waktu yang sepenuhnya beristirahat. Kenapa? Karena beliau gundah watée neukalon keuneubah Allah, amanah Allah nyang ka neujok bak beliau, nyoe keuh geutanyoe nyoe dan umat Nabi Muhammad nyang na dalam lingkaran kehidupan beliau. Nyan tatanyong na sehat na Abu? Neujaweueb, "Insya Allah, alhamdulillah, sehat." Geupeungon geutanyoe. Tatanyong na sehat, sehat na peugah, padahai sakét. Pakon mangat peungon geutanyoe? Demi kebaikan, demi semangat, bék beuban geutanyoe. Ha, bék tuwoe-tuwoe teuh tieb lheueh seumayang geupakat lé ureuëng laén ataupun hana, pribadi-pribadi geutanyoe. Sikrek Fatihah ka hana tatamah nyang laén. Lheueh tawirid ramé-ramé, Fatihah droe teuh. Ha, sira tameudoa keudroe keu mak keu ayah, ha, tahadiah keu abu, tameudoa bak Allah, beuseucepatnya Allah Taala memberikan obat penawar yang sempurna, beuneubri kesehatan seperti sedia kala, supaya ngat teunang geutanyoe juga bak tabeuet. Insya Allah beutôi-beutôi ubat. Dalam Al-Quran Allah na peugah, "Wa nunazzilu minal Quran huwa syifa wa rahmah lil mu'minin wa la yazidu zalimina illa khasara." Al-Quran itulah obat yang sebenarnya. Al-Quran adalah rahmat, kasih sayang Allah Taala yang sebenarnya kepada orang-orang yang membutuhkan. segala bentuk obat di atas penyakit yang dideritanya. Ha, jadi beutatem doa, ha, beutatem tapi-tapi leueng jaroe, leueh. Ha, treun beuet, baik lé tatreun. Ha, nyang meuteukeudi ka lheueh treun beuet, ka lheueh seulaweuet. Hana payah meuawa-awa cok silop tadi. Ha, kon na ibagi péng bak aneuk riyeun. Ha, kiban cit, ha, baca Fatihah meusigoe trok. Nyang peurtama, tahadiah pahala Fatihah nyan keupada mandum gurée, ha, para sahibul kitab, ahli tarekat, nyang ka rôh tanyoe ureuëng baca kitab nyan. Óh lheueh nyan tapeuroh lam kawan Fatihah nyan orang-orang yang dekat dengan geutanyoe, utamanya gurée geutanyoe dan mak dan ayah serta keluarga teuh. Ha. Pakon teuma gurée-gurée tanyoe, lé mak tanyoe, ayah tanyoe. Até tatanyong na sehat na, tapi sehat geupeugah, padahai sakét geuh. Itulah orang tua. Mereka menyembunyikan sakit demi ketenangan kita semuanya. Berbeda dengan geutanyoe, lé gurée, lé yah, lé ma geupura-pura sehat. Ngat tatem jak beuet geutanyoe. Geutanyoe tapura-pura sakét, ngat jeuet tawoe gampông. Maka cukup meutaeun akai. Lé mak tanyoe, yah tanyoe geusöm sakét. Gurée geutanyoe geusöm sakét. Nyang padahai mubu kadang hana lheueh lom. Bujôh uroe hana paih geupajoh. Ha, maghrib nyoe inoe hat nyoe. Bunoe ban lheueh neungieng kitab. Iba maghrib neucok tima neujak manoe, karena bunoe kon hana watée. Lheueh na seumayang maghrib, bu hana meupat. Ha, meukarat-karat keudeh sabab siat treuk ék beuet. Bahkan na nyang hana neupajoh bu maghrib, insya Allah neupajoh bu. Tapi keu geutanyoe han geupeuleumah deuk. Ha, beugét, bék mengganggu pikiran geutanyoe. Itulah guru. Tameudoa bak Allah kepada mandum gurée-gurée geutanyoe, ha, beuselalu dalam lindungan Allah, dalam maunah Allah, dalam ridha Allah, ha, dalam maghfirah Allah fid dunya wal akhirah. Ha, takzim wa ikraman kepada mandum gurée nyang na di lembaga ma'had nyang tercinta nyoe. Ha, semoga para gurée-gurée geutanyoe bandum neubri istiqamah lé Allah, neubri kesabaran yang berlipat-lipat ganda, bék berkeluh kesah, supaya ngat glah mata até geutanyoe bak memandang perjalanan yang sebenarnya, yaitu keluar daripada dunia menuju keabadian yang selama-lamanya. Tanpa gurée susah untuk geutanyoe hadapi keadaan uroe nyoe. Nyang ulôn tuan cintai mandum adik-adik, para santri nyang na di dayah nyang mulia nyoe, sebenarnya, neupakat lé gurée-gurée geutanyoe, lôn na acara seubeutôi jih siat treuk, na pengajian inan bak gampông ukeue nyan, cuma karena toe deungon dayah geutanyoe, lé gurée geutanyoe, neupeugah abi piôh hidayah, tameumagrib di Ulée Titi. Karena siat treuk na acara seperti biasa nyang ka tanyoe jalani di sinoe, memberikan seala kadar rasa simpati untuk saudara-saudara kita, rekan-rekan sahabat geutanyoe yang hidupnya dalam istilah sekarang lebih tidak beruntung sebagaimana yang masih mendapati kedua orang tuanya, yaitu na sedekah ala kadar dari geutanyoe, dari gurée-gurée, dari muslimin wal muslimat kepada rekan-rekan geutanyoe yang memang gobnyan yatim ataupun yatim piatu ataupun gobnyan dalam keadaan tak mampu. Alhamdulillah, itulah bukti persaudaraan yang sebenarnya. Cuman watée nyang singkat padat nyoe, lôn nyang pertama ingin mengajak para jundullah nyang na di dayah nyang mulia nyoe, nyoe geutanyoe sedang melatih jiwa, geutanyoe sedang berjihad. Gohlom merdeka geutanyoe. Taduek lam nanggroe merdeka, tapi merdeka nyan kon lagée nyang dipeugah lé ureuëng nyang peugah. Kemerdekaan yang sebenarnya, kapan kemerdekaan itu ada? Ha, neutanyong lé para ulama ahli hikmah, "Mata hurrun hakikah?" Kapan kemerdekaan yang sebenarnya bisa kita dapati? Neujaweueb, geutanyong keudroe, geujaweueb keudroe. Na tateupeue lé gata, hai manusia, pajan gata merdeka dalam dunia nyoe? Dan adakah kalian paham dengan makna kemerdekaan yang hakiki? Kemerdekaan yang hakiki adalah hina ta'isyu, pada ketika engkau hidup dalam dunia, di saat engkau menjalani kehidupan, kamu tidak pernah bermaksiat kepada Allah walau semiskal dzarrah. Itulah kemerdekaan yang sebenarnya. Seulama mantong tapeubuet desya keupada Allah, ubeuet ngon rayeuk cuman nyan istilah daripada ulama fuqaha. Tapi meunyoe tatanyong bak ulama tasawuf, hana desya nyang ubit. Nyang nan desya bandum raya. Man pakon beda ma ulama fiqah ngon ulama tasawuf? Karena nyang neupeugah lé ulama fiqah adalah zahiriyah muamalahnya manusia. Nyang neupeugah lé ulama sufi adalah perilaku hati seorang hamba menuju dalam ridha Allah Taala. Jangan bawa-bawa kesalahan. Seulama geutanyoe mantong na salah, fitnah salah teuh, berarti tanyoe gohlom merdeka, ya. Mandum teusaban. Nyoe lôn nyang duek ikeue droeneuh, bèk neupiké ka paih ku that, hana cit. Mandum tanyoe na keusalahan teuh keupada Allah. Mandum na keukurangan. Yang tahu kita kurang adalah Allah. Allah telah memberi kemampuan, tetapi kita belum sanggup melakukan. Itu bukan kesalahan yang diberi oleh Allah, tapi kesalahan kita sendiri. Kenapa bermalas-malasan dalam bermujahadah? Donya nyoe neupeuna lé Allah Taala dalam keadaan seupôt. Ad-dunya zulmun. Hakikat dunia gelap, penuh dengan kegelapan. Artinya, dunia ini diisi oleh bermacam-macam kejahatan. Kejahatan yang paling jahat yang ada dalam dunia adalah kebodohan yang dipelihara oleh orang-orang yang tidak disayangi oleh Allah. Siapa? Mereka yang tak sayang kepada agama. Wan nuru ilmun, cahaya dunia ilmu. Tanyoe lahé lam donya nyoe, lahé dalam keadaan seupôt. Meunyoe peungeuh agoe, uroe nyoe barô tateupeue nyoe peungeuh. Watée ban lahé teukeunoe lam donya nyoe, teuthét lidah teutaklik. Soe nyang hana klik até lahé, jiteubiet jaroe. Na lam kawan nyoe, até lahé keu jameun, até lahé jameun, uroe lahé phon ataupun malam lahé. Soe na di antara geutanyoe nyang ramé-ramé nyoe, nyang óh watée lahé keuh idroe ka hana ka klik, tapi ka khém. Ha, begitu lahé u donya, ha, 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 ka trok kèe keunoe. Nyan meunyoe na aneuk miet ban lahé khém, soh gampông. Han geujeuet duek lé ureueng lam gampông, geupiké aneuk geugathi ka trok donya. Kon ureueng, tapi aneuk mandum klik. Adakah ini pertanyaan pura-pura? Tidak. Ha, meunyoe teukeudi droeneuh kalon, silahkan buka kitab Tanwirul Qulub. Ha, pada bab tentang dunia ini memang dipenuhi dengan segala macam kejahatan. Syekh Muhammad Amin Al-Kurdi di dalam pembicaraannya, beliau menyelip pertanyaan hamba Allah, kenapa bayi yang terlahirkan ke dunia, laki dan perempuan, semuanya menangis dan tidak ada yang tertawa. Rupanya nyan pertanyaan nyang tanyoe peugah tanyoe na lam kitab. Na ureueng tanyong bak gobnyan jameun, pakon ilée aneuk miet até lahé imo mandum. Peue urusan tanyoe até ban lahé taklik, soe poh, soe deuet, Sawa cut niet. Ha. Siapakah yang tidak sayang kepada kita? Mandum ureuëng geupreh-preh tanyoe lahé u donya. Mak teupreh geutanyoe, yah geutanyoe geupreh geutanyoe, keuluwarga besar geutanyoe geupreh geutanyoe. Mereka merindukan kita hadir. Watée trok geutanyoe ubé raya taklik lé ureuëng nyang awai trok ubé raya geukhém. Terbalik. Neujaweueb lé beliau, di atas ilham yang diberikan oleh Allah, kenapa dan kenapa bayi yang terlahir ke dunia menangis, dan uroe nyoe teungku kan, meunyoe na aneuk miet lahé u donya han item klik, nyan keupeue hai doktor. Trok bak tingkat icok aneuk miet, ipeuék tubong ya deh ya. Iya deh ya, udah dia biléh. Bui klik kiban cara. Imat baki tung-tung, ulée uyueb, ngai teubiet su. Iyok-iyok, lagée geutanyoe ruwah umpang padé. Pakat bui klik. Meuhana hana iklik susah hai. Tapi hana soe pareksa pakon jih klik. Geujaweueb, "Tahukah kenapa semua bayi menangis?" Rupanya benarlah, ad-dunya zulmun. Kita hadir dalam alam kegelapan. Dunia ini diisi dengan bermacam-macam kegelapan. Watée ban lahé geutanyoe lam donya nyoe, beutôi-beutôi seupôt hai adoe meutuwa. Punya mata tak bisa melihat, punya telinga tak mendengar, punya mulut tak bicara, punya tangan tak meraba, punya kaki tak berjalan, punya hati tak punya perasaan. Ha, nah. Ha, nyan bèk kajak peugah keu seutatu hindre. Ha. Dan nyang tapeugah nyan na lam Quran. "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Ingat, hai manusia, peue nyang peureulée lôn ingat? Ka ingat, hai manusia, neupeugah lé Allah, "Lôn nyang peulahé kah lam donya, bèk kajak lawan lôn. Lôn intat keuh, kon ka hayeue keu raya. Kon carông ma keuh. Ma-ma kah lôn ba," geupeugah lé Allah. Nah, peue kajak preman droe keuh. Ingatlah kamu di saat kamu lahir ke dunia, Aku yang mengeluarkan kamu daripada rahim ibundamu. Posisimu pada waktu itu, la ta'lamuna syai'a. Engkau tak paham kamu sedang berada di mana. Meutamong watée. Karena tanyoe watée tableuet, mata han item teubleuet. Ho nyang tangieng seupôt mandum. Klik sabe-sabe. Padum buleuen teuklik. Na nyang meuthon-thon. Na nyang klik 4 buleuen, na nyang klik 5 buleuen, na nyang klik 6 buleuen, na nyang 11 buleuen mantong mo. Pakon keumo? Tanyoe sendiri ureuëng nyang klik watée ban lahé, karena kita tidak bisa melihat apapun. Kenapa? Mata yang ada tak berfungsi, telinga yang ada tak bisa mendengar. Peue sabab? Karena Allah belum menyambung urat mata dengan bola mata, urat telinga dengan saraf pendengaran. Ha, mita buka lam kitab ke? Ha, rupa jih lé ulama nyoe, ya teuh doktor spesialis ngon ileumèe ke. Ha, na neupeugét kode. Ha, urat nyang likot punyueng nyoe, muhu lam mata, muhu lam punyueng. Neujaweueb lé Syekh Muhammad Amin Kurdi, aneuk miet iklik karena seupôt. Nyang teuoh peuseungab tanyoe klik, nyang keumat. Nyang imak geutanyoe geuteuoh aju, ka taklik, berarti grah teuh. Geucok geubi ié susu. Taklik lom. Geuteuoh rasa lé mak, peurasaan geuh. Nyang tanyoe teungeut, geucok geupeuduek lam ayôn. Taklik lom, berarti tanyoe ka meulabô ngon ék. Hana soe jeungeuk, ha. Hana soe teupeue, hana mubèe, nyang teubèe nyan ma teutôp. Nyan pengganti malaikat geujok lé Allah Taala. Makanya hormati ibumu, hormati ayah geutanyoe. Bèk tabantah mak, bèk tabantah ayah. Bah keudeh susah siat inoe lam donya nyoe, teungoh tajak u dayah. Asai mak dan yah geutanyoe seunang geutanyoe na lam dayah, bah susah geutanyoe siat. Ureuëng nyang peuseunang ma, peuseunang yah, bak peubahgia ma, bahagia yah, cukup seunang keu mak tanyoe na tanyoe lam dayah. Adak susah hai tadong, hai adoe meutuwah, bèk kawoe. Beugöt, ureuëng peuseunang até ureuëng syik, leubeh-leubeh taikuti keumauan ureuëng syik na dalam dayah. Kalau kamu nanti sudah dewasa, Allah memberi kesempatan kepada kita hidup, Andai kata kita tidak kaya, tetapi kita tidak akan pernah menjadi manusia papa, yakni ureuëng susah dalam dunia. Ureuëng peuseunang mak, peuseunang yah, bahagia geubri lé Allah. Ureuëng peuseunang gurée ngon cara lé geutanyoe seumatéh, nyan geupeumulia lé Allah dunia dan akhirat. Lagée neupeugah lé gurée geutanyoe bunoe, "Inna akramakum indallahi atqakum." Manusia termulia di sisi Allah adalah manusia itu yang takwa kepada Allah. Siapa manusia yang takwa? Allah menjawab dalam Al-Quran, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Siapa sebenarnya manusia takwa? Nabi menterjemahkan, Nabi mentafsirkan, "Wa may yattaqillah man tafaqqahu fi dinillah kafallahu ma ahammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Kalau kamu ingin menjadi manusia yang dimuliakan Allah, maka jadikan dirimu itu orang yang bertakwa. Bagaimana tahap untuk menuju takwa? Caranya cuma satu. Istiqamahlah kamu dalam belajar ilmu agama. Meunyoe tabuka kitab Matan Bina, tafaqqaha, ateueh wazan tafa'ala. Binanya litakalluf. Makna takalluf, kita tidak cari-cari alasan untuk tidak belajar. Takalluf hana piôh-piôh. Pajan tapiôh? Até geupepiôh lé Allah. Pajan geupepiôh lé Allah? "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Meunyoe hana maté, hana piôh. Ureuëng plueng lam dayah, pengkhianat. Israel. Awak plueng lam dayah nyan Israel. Payah seutôt timbak. Pengkhianat agama. Nyan tanyoe hanjeuet plueng lam prang. Nyoe jihad geutanyoe, ka lheueh tapeugah. Thon nyang ka u likot lôn na lôn duek teuh inoe siat. Dengan agenda yang sama. Jihad, berjihad kepada Allah, berjihad fi sabilillah, cara paling tepat adalah belajar ilmu agama. Nyan jihad biet-biet. Sabab meunyoe hana tajak beuet, na awak peugah kan, "Kèe ku beuet lé, peugah keuneuk jak u Palestina." Peue buet? Na muprang. Ngon tau? Ngon awak Israel, Israel dah. Israel nyang na idéh, nyang na idéh Palestina. Awak timbak-timbak Palestina. Hai GAM, bèk kajak u Palestina, ikah droe keu Israel. Ka prang droe keu ilèe. Droe watèe Israel, peue tapike keu Israel jih. Reuncana jak ijoe, jak inoe Palestina, neujak muprang. Kon lé buet trok gah tanyoe droe keudéh, meutatimbak droe awak Palestina. Akai teuh, bro, awak teuntra Palestina nyan kon teuntra pura-pura. Barô ibi budé, beutamat taphai Quran 30 juh, kon tamat pura-pura. Tafsir nyang muktabar man peuet macam wajéb aphai ikeue panglima teuntra. Nyan hana han lewat. Meunyo aphai Yasin. Nyang keu tagun-tagun Sarimi deh. Maksud Yasin jeuet taphai ka? Aphai Kulhu tanyoe ureueng, tanyoe Samadiyah jeuet teuh. Ha, nyang jeuet tanyoe taphai Kulhu, Qul a'udzu birabbin nas, Qul a'udzu birabbil falaq. Ha, Wattini. Ha, tagala na taphai Yasin sikhan. Ha, na taphai surah Waqiah, nyan pih meugah-meugah, meunyo tabeuet surah Waqiah, mudah raseuki. Ha, bak treb-treb tabeuet lé asa, ka jeuet taphai surah Waqiah, sikhan walaupun han habéh-habéh. Nyan trok keudéh u Palestina, pat iduek, pat ho yue jak keudéh. Yue angkong-angkong ié. Ha, cok ié idéh peutamong lam kem. Ha, óh lheueh nyan, jak ka peuriksa kem jih pat nyang ka na ié. Meunyo teunak muprang, piôh-piôh. Hai bi udeh. Pakon hana ipeucaya, ikira Israel modern baru. Nyoe inoe ilèe tapeubuet, ci beuet ilèe nyak beubiet-biet. Dan bèk neuplueng-plueng lam dayah. Iblih kali meusumpah, han dibiarkan manusia nyoe, aneuk Adam, aman dalam belajar ilmu agama. Karena ka lheueh meutuléh dalam kitab Hilyatul Auliya, neubuka rahasia lé Allah melalui pemahaman guru-guru, orang-orang hebat yang telah dimuliakan oleh Allah, ureueng-ureueng nyang ka geupeumulia lé Allah. Nyang toh ureueng nyang mulia, bèk salah-salah meudoa, ya, bèk salah-salah muphom. Ci kalon nyang Yasin Fadilat, kan na saboh ayat ke? "Wa ja'alani minal mukramin." Nyan tabeuet Yasin fadilat, lheueh ayat "Wa ja'alani minal mukramin" na seulaweuet. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma akrimna bil fahmi wal hifdi wa qada'il hawaiji fid dunya wal akhirah, innaka ala kulli syai'in qadir. Nyan keuh nyan ureuëng takwa. Kiban ureuëng takwa? Ureuëng takwa ureuëng geupeumulia lé Allah. Kiban mulia bak Allah? Allah memberi kesempatan kita untuk memahami agama. Geuyue meudoa geutanyoe, "Ya Allah, neupeujeuet lôn ureuëng nyang mulia." "Inna akramakum indallahi atqakum." Bak surat Yasin, "Wa ja'alani minal mukramin." Yang namanya karama sama mandum makna. Allah neupeugah, "Nyang mulia bak lôn, nyang takwa." Soe ureuëng takwa? Ureuëng takwa, Nabi peugah, "Man tafaqqah fi dinillah," ureuëng nyang seutia ngon ileumé agama. Lheueh jeuet droe payah peubeuet gob. Hana sé tanyoe tameuiman droe teuh, taibadat droe teuh. Lam Quran kan meunan geupeugah, "Illal ladzina amanu wal asri, wal asri, innal insana lafi khusrin." Nyang hana khusrin soe? "Illal ladzina amanu." Seb nan, han, "wa amilus shalihat." Kapah nan, gohlom, "wa tawasau bil haq." Ka jeuet nyan, gohlom, "wa tawasau bis sabr." Saboh paket ayat Quran, bék roh geutanyoe ureuëng priek-priek Quran. Bék mantong peugah tanyoe, "Ilôn ka lheueh kubeuet ka glah tujoh." Maho keuneuk jak keuneuk ék u lom. Beuet beubiet-biet. Ka lheueh tabeuet droe teuh, ka lheueh tabeuet kitab tauhid. Ci peurunoe gob. Droe teuh ka taibadat, peurunoe ibadat gob. Nyan hai nyak meutuwah nyang hana rugoe. Keuseumpatan geubri lam donya nyoe lé Allah Taala siat. Bék tapike tanyoe mangat. Man pajan, ék malém tabiang nyoe. Ilôn teuingat ku kan, jameun até lôn mantong i Mudi. Bak saboh watée neujak Abu Allahummaghfir lahu warhamhu, Abu Lôn Nibong. Jak Mudi. Watée nyan ubena ureuëng glah tujoh dan dewan guru, ék lam balée beuton mandum nyang han lôt dong i luwa. Duek pat nyang jeuet. Neupeuphon khutubah mahli watée nyan lé Abu Lôn Nibong. Lheueh neubaca bismillah, neubaca pujoe ngon seulaweuet, dudoe meugeubi teuh naseuhat. Neupeugah lé Abu, "Han jadeh meunoe phon keuh." Teuingat lôn that mantong, sabab ilôn lôn duek ikeue. Ikeue Abu nyang banja phon, nyang sa phon, lôn duek ikeue. Dan rekan-rekan nyang laén, kheun Abu, "Hai aneuëk meutuwah, kupeugah bak awak kah bék kapike ka leubeh teuntra Rasulullah, gohlom. Nyoe tanyoe-tanyoe nyang na lam dayah nyoe jundullah wa jundu Rasulillah. Meunyoe Allah ka geupeugah tanyoe teuntra, meunyoe Nabi ka geupeugah tanyoe teuntra, meunyoe Allah ka lheueh neupeugah lam Quran, hana nyang mulia laén hai aneuëk, keucuali nyang geupeumulia lé Allah." Geuseubut golongan, satu golongan bersamaan dengan sebutan dirinya Allah. Ka na lam Quran kah? Peugah lé Allah Taala, "Syahidallah annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist." Imum Ghazali lheueh geubeuet ayat nyan, hana geujak saho lé, geupreh meuninggai lam kitab. Geucok keusimpulan lé Imum Ghazali, "Yang saya tahu, tidak ada kemuliaan selain daripada kemuliaan ini. Kalau ada orang sudah masuk dalam bab ilmu, dia mencari ilmu, akhirnya dia keluar dan tidak mau bergabung dengan ahli ilmu, kamu telah menghinakan dirimu dan keluargamu dunia dan akhirat." Neupeugah lé Imum Ghazali, pakon meunan neupeugah droeneuh? Geujaweueb lé. Ka ci pareksa ayat laén keu Imum Ghazali. 6660 sekian ayat Al-Quran. Coba kalian tunjuk satu ayat yang sama dengan ayat ini. Geuulang-ulang geubeuet Imum Ghazali, bahkan ka geuhafai Quran, ka jeuet neukheun sira-sira neujak, Imum Ghazali sigohlom neuéh geupeutamat Quran ilée. Lheueh tamat Quran baru éh. Man kiban cara geuhafai? Hana bangai geutanyoe. Geutanyoe kulhu meuwet deh. Teureutôh goe kheun kulhu, ka meukuboh-kuboh ié babah. Nyang mina Samadiyah treb-treb lam seumeujid, teungku-teungku imum tatanda. Nampak imumnya hana jeulaih. Hawa. keu malem, Samadiyah hai, alah hai bangai hai. Nyan kan teupeugah hai Quran. Kheun Imam Ghazali ci peuleumah. Syahidallah annahu la ilaha illa huwa. Allah naik saksi, Dialah Tuhan yang sebenarnya. Allah neupeugah, "Lôn, lôn akui, saya mengakui diri sendiri." Gohlom na langét, gohlom na bumoe, gohlom na sapeue-sapeue. Allah ka neupeugah, "Lôn Tuhan." Bak soe geupeugah? Bak droe geuh. Soe deungoe? Droe geuh. Maka peugah-peugah bak droe geuh, nyan keuh nyan Tuhan. Kan ka lheueh geutanyong di lam Quran. "Wa idza sa'alaka min ibadi man khalaqas samawati wal ard la yaqulanna Allah." Hai Muhammad, meunyoe itanyong lé awak nyoe bak gata, soe peugét donya, peugét langét, peugét bumoe, peugah lôn. Meunyoe itanyong, lôn soe peugét, cok awak tanyong tanoh. Bèk le that pertanyaan nyoe. Berarti nyan kaum musyrik, geuyue poh. Ureueng Islam kon ureueng protes, ka lheueh ka beuet. Ureueng jameun geupeugah hanjeuet pakèk méuh keu ureueng agam, hana gatanyong-tanyong pakon. Hanjeuet pajoh bui, hana tanyong cit. I kaphé bangai, trok bak jamoe itanyong. Ma fa'ala ba'udatan wa ma fauqaha. I kaphé bangai nyan. Nyan keuh nyan kaphé. Meunyoe tanyoe teungoh taék beuet geupeugah lé gurèe kamoe ulang. Ka tahajud, ka meuseudeukah, ka bantu ngon, ék beuet beuyakin, beuet Quran beuseuring, baca seulaweuet beuleu, ka tanyong indeh bak teungku, keupeue? Meunyoe teumpat bak kèe ka tanyong, udah keuh. Ngacareueng. Ha, nyan sama dengan droe keuh payah tumpuk sigoe ngat lancar darah i utak. Nyan na darah nyang meutheun, payah poh ngacareueng. Boh peue tatanyong nyan kan pertanyaan bangai. Oleh nyan nyang keudua neupeugah lé Imam Ghazali, wal malaikah, yang mau mengakui Allah Tuhan adalah para malaikat. Hanya malaikat saja yang mengakui Allah Ta'ala sebagai Tuhan? Tidak. Inilah peganganku sekarang. Wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qis. Rupanya ada golongan yang lain yang selain malaikat yang mau mengakui Allah sebagai Tuhan yang sebenarnya. Siapa? Mereka yang telah dikumpulkan oleh Allah dalam golongan ulul ilmi, orang-orang yang diberikan ilmu agama. Nyoe tanyoe teungoh taneuk gabong lam kawan ulul ilmi. Meunyoe ka plueng hai adoe meutuwah, hana katuri lom Allah, ceulaka gata donya dan akhirat. Kon tanyoe mantong ceulaka, mama yah-yah teuga. Neupeugah dilèe ulôn iboh. Han jadeh malém awak kah, meunyoe mantong kamoe ngon kaum jahiliyah. Ilôn peue nyan baru kudeungoe Abu peugah bah. Barokon lôn deungoe-deungoe sagai mudi, Abu lôn iboh nyan kukha ureueng. Kha pakriban, na tameujak-jak udeh lôn iboh ureueng deh. Na ureueng lôn iboh nyan. Na ureueng toe-toe ngon dayah lôn iboh nyan. Hana? Na, pasti na. Mah jeuet nyoe, yo, ita pai kupareksa teuk bak gampông. Hai nyan, nyai dayah lôn iboh kan? Pageue kan lagèe dayah pakon, lagèe pageue dayah ulèe didi. Peue nyang pintoe rat pura-pura? Dayah lôn iboh, geupeuék pageue lé Abu, pageue dayah, na ka teu'en manyang. Até tadong binéh pageue tatangah u langét, kon ureueng deuh, bintang. Até tatangah watèe, bintang deuh. Hana pat musyawarah. Geupeugöt pageue rot likot, rot keue sagai. Rot likot, hana geupeugöt, pakon? Ipageue lé krueng rot keunoe. Meunyoe ka jeuet langue, plueng geupeugah lé Abu. Soe keunak langue krueng rot keunoe? Lagèe aneuk budé iplueng ie. Nyan ban tagrob, meunyoe hana tareumpok meulangue, tinggai inan teuh. Tinggai beungoh itamadiah lé ureueng. Insya Allah. Ha, insya Allah itamadiah. Neupeugah lé Abu, lôn geuwasiet lé Abon jameun, Abon Samalanga, Abu Aziz, geuyue seumeubeuet. Dan han geubi uroh peue laén. Geuyue peugöt dayah, beunyoe dayah. Na ka teu'oh, "Ad-dunya sijnul mukminin," jak u Lhok Nibong geupeugah, biet-biet lam peunjara tinggai. Ngon ma han jeuet meurumpok. Geubuka pageue kan, beuh geubuka. Ubé jeuet jeungeuk. Meunyoe mak tanyoe na geujak u dayah gak saweue, hai jak meurumpok jeuet. Aneuk blah deh pageue, ma blah noe. Geupeureuhung pageue beu, meunyo na geubloe sarimi martabak lima kilo reuhung nyang geujok. Hanjeuet meureumpok. Cukôp kreueh peuraturan. Geupeugah lé ureuëng, "Pakon meunan Abu kreueh that peuraturan?" "Hai, bék ka uroe kèe hana kulakèe péng bak ma kah." Meunyo seunang keu kajok aneuk keunoe kajok, meunyo hana seunang ka peubuet keudroe keuh. Hana soe keuneuk bantah, meunyo pih tabangkah geurhong ngon batèe. Meunyo toe tadong ngon tungkai geupo. Nyan ban kheun Abu watèe, hana malém awak kah meunyo mantong ka meungon ngon kaum jahiliyah. Han jadeh malém kah meunyo mantong ka meungon ngon kaum jahiliyah. Na katuri kaum jahiliyah, awak goda kah bèk jadeh ka duek lam dayah. Nyan jahiliyah. Meunyo ma geuyue kah u gampông ipeugah na khanduri rumoh, ma-ma keu jahiliyah. Idroe watèe kudeungoe nyan pucat. Meunyoe teukeudi teungoh ka ék beuet, trok mak keu keunoe u dayah, trok yah keu u dayah, geujak cok kah geupakat jak u blang, nyan ban saboh rumoh keu jahiliyah. Nyan doktrin. Peue makna jahiliyah? Jahiliyah yang sebenarnya adalah kebodohan. Ha, jadi nyoe beuet beuyakin-yakin. Ad-dunya zulmun wan nuru ilmun. Cahaya ilmu, cahaya dunia adalah ileumèe agama. Meunyoe tanyoe hana ileumèe sajan teuh, nyan muwét-wét lam donya nyoe, keuneulheueh buet uroe kiamat rhot lam nuraka. Wa tariqu ilal jannah ilmu. Meunyoe peureulèe tamong lam syeuruga, Nabi geupeugah geuyue beuet. Wa tariqu ilan nar al-jahlu. Kita membiarkan diri dalam kebodohan, maka ujung-ujungnya kita akan berurusan dengan neraka Allah. Han tatem jak beuet putra salah. Na salah han tatem jak beuet salah. Ubena salah, tarkul ta'allum min kabair. Salah satu dosa besar dan itu adalah awal kejadian dosa yang terjadi bagi manusia dalam dunia. Dosa yang apa? Al-jahlu ra'sul khabisah. Dasar kejahatan dimulai oleh kebodohan. Makanya kejahatan nyoe geularang. Ureuëng han tem jak beuet, tarkul ta'allum min kabair. Salah satu dosa terbesar yang ada dalam dunia. Dari dosa itulah berkembang dengan dosa yang lain. Dosa apa? Han tatem jak beuet. Han tatem mita ileumèe fardhu ain, nyoe akan membawai kepada dosa besar dan sangat besar, mesti bertobat siang dan malam, tameudoa beu geupeumeu'ah lé Allah. Aneuk meutuwah, adoe-adoe meutuwah, adé-adé lôn banmandum, nyoe tanyoe lam kawan nyoe ramé-ramé teuneuk. Nyang peureulèe lôn bri peusan bak ureuëng droen beu. Ngon geutanyoe nyang yatim, tidak ada orang yang lahir ke dunia dia memohon menjadi yatim di hadapan Allah. Geutanyoe nyang mantong na mak, nyang mantong na ayah, berbahagialah. Deungoe mak, deungoe yah beugét-gét. Di dayah lôn di Rohul Mudi, meunyoe pajan-pajan ureuëng droen na neuwoe gampông, daerah jih gampông, meunyoe sempat neutamong, silahkan melihat bagaimana kehidupan adik-adik tanyoe nyang na di Rohul Mudi. Sedih dan menyakitkan. Iji meugah-meugah nama, itu mah hana itu pat lé. Model-model nyan lah. Itu dunia, kita tidak perlu risau. Dunia memang lagèe nyoe. Tugas geutanyoe tameubantu-bantu. Wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa. Nyan peurintah Allah. Bèk neujak preh droe até malém neumeuseudeukah. Lôn bak gurèe-gurèe ka lôn peugah. Tidak ada pemaksaan. 1000 perak cuman. Simalam tameuseudeukah 1000. Ék brat teuh. Han ka jeuet tahu ko. Simalam 1000 tameuseudeukah. Ék na péng? Kira-kira ék na? Neuniet péng 1000 nyan, yang pertama tajunjung tinggi perintah Allah, tateurimong wasiat Nabi Muhammad. Hana payah geujak hu céléng lé gurèe, ateueh balèe ju. Pajan tamulai? Meunyoe ka neumulai, berarti lanjutkan. Simalam 1000, padum ribèe geutanyoe, 2000 droe leubeh ureuëng dayah Ulèe Titi. Hai aneuk meutuwah, simalam 1000, na geutanyoe 2000 droe, na péng simalam 2 juta. Sibuleuen 60 juta. 60 juta itu biet balèe raya saboh. Itu wakaf péng 1000 hana yum meunyoe sidroe teuh. Tapi meunyoe meuribèe teuh, juta itu biet. Nyang péng bacut nyan tahadiahkan, tapulang bak gurèe, Lé gurée jeuet geubloe lampu-lampu nyang ka putôh keu geutanyoe cit. Nyan neuniet jeuet keu wakaf droeneuh. Seudeukah beusama. Beujeuet geubloe kitab ngon tanyoe nyang gasien, ngon tanyoe nyang yatim. Beujeuet geujok seudeukah keupada ureuëng-ureuëng nyang gasien. Siribée sapo, uroe nyoe yatim gob, singoh yatim geutanyoe. Man la yarham la yurham. Orang yang tak sayang kepada orang lain, maka orang itu akan ditutup kasih sayangnya Allah. Meunan neupeugah lé Nabi. Meunyoe teungoh tabeuet lagée nyoe lam dayah, tanyoe hana rasa kasih sayang keu gob, pajan si adoe meutuwah na sayang tanyoe keu gob? Payah paksa tanyoe. Ureuëng kriet han tamong syeuruga. La yadkhulul jannah man bakhila walau miskala dzarrah. Tidak masuk dalam surga orang yang kikir, orang yang bakhil dengan urusan dunia, walaupun semiskal dzarrah. Tameudoa bak Allah ngon péng siribée nyan beutrang até teuh. Beubeureukat mak ngon yah teuh, beupanyang umu teuh, beubagaih malem teuh. Nyan infak. Nyang bék neupeugah hana, oh biet hana péng. Bék tapeugah bék. Kiban tapeugah bék na ngon jih na péng 2000. Ineuk ti jih lam celeng. Padub katiek ah. 2000 aja. Kok mai ung kok kah? Mang padub tidak ti. Hai keubeurah lé biang nyang 1000 sapo kah? Nyan bék kaya patéh iblih nyoe. Inna syaitana ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya. Tanyoe nyoe teungoh talawan iblih. Bacut-bacut sapo, tameujok-jok. Intem. Nyoe tangieng lé, nyoe awak droe keu nyoe, ureuëng gét peue ureuëng hana gét, gét ngon hana gét nyan kriet tangieng pakriban. Iji sabab gét, meukleh-meukleh malem ngon kriet. Kopra malem, awak cok juara sa jih. Asai tahu celeng sabe pura-pura teungeut jih. Mangka cukôp meutaun ureuëng gét. Artinya, na hai bi, neumeujok-jok, ateueh balée jok-jok bak ketua glah, lé ketua glah geupasoe lam celeng nyang geuseudiakan, ata nyan hai aneuëk meutuwah, singoh baru tateupeue. I dayah lôn cukôp jai aneuëk yatim piatu dan aneuëk ureuëng gasien. Bilék beuton di Rohul Mudi pertama dari uang celeng 1000 perak dengan anggota waktu itu 100 orang. Nyoe meunyoe ureuëng droe meuribée, masya Allah. Seumoga beuneutem, seumoga geutanyoe beuistiqamah, seumoga geutanyoe beumeutuwah, seumoga geutanyoe beujeuet keu ureuëng nyang jaga agama Allah. Meunyoe peureulée beujeuet keu ureuëng jaga agama Allah, neupeugah lé Abu Ulun Ibong, han geubi meungon ngon kaum jahili. Ha, ureuëng nyang peujiôh tanyoe ngon dayah nyan mandum jahiliyah. Nyang goda-goda tanyoe, nyang pakat-pakat plueng tanyoe nyan jahiliyah. Iblih imusumpah, dia tak mengizinkan aneuk Adam mita ileumèe secara mudah. Awwalu ma yaltabisul iblis ala ibni Adam yasudduna anil ilmi. Cara Iblih dipeuanco aneuk Adam dalam dunia nyoe ngat jeuet keu asoe nuraka, dia akan memaksa manusia untuk tidak belajar ilmu agama. Meunyoe droeneuh ka neuplueng lam dayah, meunyoe droeneuh ka neumita-mita alasan hana tem lé jak beuet, hai adoe meutuwah, lôn peuingat gata, bék roh gata ureuëng nyang dukung program syaitan. Toh program syaitan, dia memaksa manusia untuk tidak mau menerima ilmu agama. Watée droeneuh ka ikheun lé pikeran, hana lé neuneuk duek i dayah, ka neuneuk woe u gampông, hana tem jak beuet lé. Nyak, ingat, adoe meutuwah, meunyoe ngon geutanyoe masalah, peuingat ramé-ramé. Tueng i seumayang, meudoa dalam musala. Yue tueng i seumayang bak ngon geutanyoe, ipeugah lé ngon geutanyoe, keu ipeugah beuet lé kah beuet awak kah ju keudeh, meunyoe malem-malem awak kah ju, meunyoe tamong syeuruga ka tamong kah ju, mai kah awak kah jak hôi peujak jak ju keu keudroe. Nyan hai aneuk meutuwah, bék kabiarkan ngon droe keu seutreh. Cok ngon mat bak aki, mat bak jaroe, tiek lam kulah, tapi bék meuninggai. Nyan jih teungoh masyru'. Peutueng i seumayang, meuseulaweuet. Nyan teungoh meujén. Peuluwang lam dayah, meujén. Iblih dipaksa geutanyoe bék tajak beuet. Meunyoe ka ikheun lé até tanyoe, lôn hana kuat beuet lé, berarti kita sudah tidak memihak lagi kepada Nabi Muhammad. Kita sudah bersekutu dengan syaitan, kita telah bersekutu dengan yang dilarang oleh Allah. Bék ka tem-tem adoe meutuwah, luwang lam dayah. Masalah yatim, i dayah Ulée Titi nyoe ka padum thon berjalan, yatim, orang yang sangat miskin, diberi kesempatan untuk sama-sama belajar. Ada kepedulian daripada gurée-gurée tanyoe. Tameudoa bak Allah kepada mandum-mandum gurée geutanyoe nyang na inoe, Nyang ka keuneuk-keuneuk meunikah, bèk ilèe geumeunikah. Ha, sabab meunan meumasalah ndre. Ha, jeulamé nyang ka geukubah-kubah, barô geutiek lam céléng ilèe. Ha, meunan tanyoe. Sabab meunyo gadôh gurèe ndre susah tanyoe silom. Ha, tapi bèk sampai ndre payah tabaca kurja keu gurèe cit. Ha, artinya meunoe, tanyoe tameudoa keu gurèe nyang gèt-gèt, ha, nyang jroh-jroh. Maka dukunglah program gurèe-gurèe tanyoe. Hebat. Gurèe-gurèe nyang na di dayah Ulèe Titi secara keikhlasan pribadi-pribadi. Hanya geumeuripèe-ripèe péng 10 ribèe sapo. Gurèe seubeutôi jih hana péng. Beutôi-beutôi ka hana péng lé. Mak geuh ladôm ka tuha, ayah ladôm ka tuha, bahkan leubeh awai yatim geuh nyan lom. Tapi karena na geurasa droe yatim hék that, bak peutheun-peutheun, akhirnya gurèe-gurèe tanyoe berinisiatif sesama dewan guru, neulakèe izin bak abu, abu juga neudukung. Lé dewan guru geutarék péng sibuleuen 10 ribèe sapo, hana geujak mutang untuk geukumpulkan geubi keu adik-adik nyang memang sangat membutuhkan. Kepada gata nyang yatim-yatim, nyang meureumpok seudeukah paleng barakah. Hai péng gurèe teujok, kan cukôp beureukat. Péng geujok lé ngon geutanyoe, ata nyang na lam dayah, kôb beureukat, kôb haleue. Dan awak droe keuh nyang gohlom yatim, bèk ka meunoe meuninggai abu keuh. Bèk teubak peureulèe seudeukah nyoe meuninggai keudéh abu teuh. Bèk. Nyoe geutanyoe nyang ka meureumpok, bertanggung jawablah dengan Allah. Meunyoe aneuk yatim plueng lam dayah, gurèe neulapor bak lôn. Meunyoe hana kuculok lam peunjara, nyan kon lôn. Kaci plueng. Jeuet plueng, pulang péng seudeukah nyoe ilèe ngat tajok keu awak laén. Beuneutem ulang, kamoe meucut takue aneuk, kamoe jok keu droeneuh. Lôn juga, lôn cok-cok aneuk yatim uroe nyoe lôn peutimang aneuk yatim. Saya dulu pernah yatim. Awai yatim lôn, bèk kapeugah-peugah bak lôn droe keu aneuk yatim. Hai, ikah barô keuneuk yatim, ilôn gob-gob keu yatim buet lôn. Hai, meunyoe meuninggai lôn yatim aneuk bukan? Lôn ka jameun ka yatim. Tapi yatim nyan kon saboh alasan untuk hana tajak beuet. Maka dukunglah sahabat-sahabat tanyoe. Ha, tameuseudeukah keu ureueng jak beuet, Nabi ka lheueh neupeugah geubri pahala lé Allah berlipat kan, walaupun ie saboh teugok tajok keu ngon. Meunyoe tangieng ngon susah, mé bak dapu, pajoh bu ramé-ramé. Ha, itulah kebersamaan. Bèk susah-susah lam dayah. Hana ma, hana yah tinoe dayah. Geubi ma laén lé Allah Taala. Seulama tanyoe tajak beuet. Meunan geupeugah lé Imam Syafi'i. Hana ngon tanyoe lam dayah tinggai gampông. Geubi ngon laén lé Allah Taala seulama tanyoe tameurantau, tamita ileumèe agama. Maka kegundahan menghadapi dunia itu hanya pura-pura, hakikatnya itu sementara, dan sebentar lagi, insya Allah, kita menuju dalam keabadian, yaitu menuju dalam syurganya Allah. Kalon aneuk Palestina, mereka telah berhasil melewati ujian barosa. Hadiah terbaik yang geubri lé Allah kepada para pelajar yang ada di Palestina, negeri Gaza, Palestina, mereka bonus mendapati syurga secara percuma. Bèk tapeugah hék that ujian di dayah, di Palestina ujian meuninggai. Meunyo hana meuninggai hana sie nyan. Até ngieng aneuk beudé Israel, ijak drop. Kok hawai keu meuninggai, pakon tamong syeuruga. Itanyoe yo teuka maté kah? Pakon? Karena han ék tapike droe teuh bak tapeugadôh droe dalam dosa. Semoga beuistiqamah, belajar beuyakin-yakin, meudoa beuyakin-yakin, meudoa keu abu, meudoa keu umi, meudoa keu gurèe-gurèe mandum, beuneubri keumudahan, beuneubri keuseuhatan, ngat jeuet geupeubuet geutanyoe, ngat taturi Allah sepanjang kehidupan. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.